Pernah dengar kalau sering mengganti posisi tidur bisa menghilangkan kebiasaan mendengkur? Banyak yang percaya kalau bolak-balik posisi saat tidur, suara ngorok bakal hilang. Tapi, bener nggak sih? Yuk kita bongkar. Mitosnya, semakin sering kita ubah posisi tidur, suara ngorok bakal berkurang atau bahkan hilang sama sekali. Katanya, tidur telentang bikin lidah jatuh ke belakang dan menutup saluran napas. Jadi harus sering miring atau tengkurap biar nggak mendengkur. Faktanya, mendengkur terjadi karena sumbatan pada saluran napas, bukan cuman karena posisi tidur. Memang, tidur miring bisa membantu beberapa orang, tapi sering mengganti posisi tidur justru bisa bikin tidur jadi nggak nyenyak dan malah mengganggu kualitas tidur. Selain itu, penyebab ngorok bisa karena obesitas, alergi, atau masalah struktur hidung dan tenggorokan yang lebih kompleks. Solusi paling efektif: jaga berat badan ideal, hindari alkohol sebelum tidur, dan konsultasikan ke dokter jika ngorok parah atau disertai gangguan pernapasan. Jadi, sering ganti posisi tidur bukan solusi utama atasi ngorok. Setuju? Atau punya pengalaman lain? Tulis di kolom komentar.